Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Azi óilde 37 tarík, ki mac yían aññí nozaní, 2024 de híyan aññí bála gorí zaní. Onorá añáre beggúne sinón, aññí óilam de Mog bagi, e laidha Thummi Naingor ziyór zamai. Onorár sámne arebbá 3 lombóror misá hóbor loiyaré Fálthu Thibir fokkóttu aññí házir óiyi. Hóborór cúru. Ruáingar mara dekíyaré Mog bagittú añçó háfedde tíai nofarér, ekzonó luçi táikke biyaggúl. Hóborór tottoza. Mog bagiré baijjat mazé Mog hotá forái giyégói, étarattú Ruáinga hotá bair ói giyégói. Sammuá ókkol kudú asó? Mog bagi héçe nogúillo, gúille añára dúl gorí tuáñra dhuf faibá. Ruáingar fiçar dhoore Mog bagi beggún dárgoi, étara dábaccor mazé ekkán hotá hoói giyé. Iín hoóde zattar fiça noó, iín Ruáingar fiça. Ruáingar mair ze Moge háiye, é Moge buzít fariyaré hoódde Ruáingaye asóle sádde, honíkkoré sári node, Ruáingar mair óilde kúbi hora mair, héen hoói ítara cíkar goijjé. Endilla búa hóbor soóiyadde fúnaiya biyaggúnoré añár fokkóttu assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.